Khapangni takhuk tei bukhuk song norokno haino hai lamsogo. Tini chwng omo hai kokno salainai, special tini political leader bai chwng kok salaiya, khoroksa NGO omo hai bai chwng salaiya. Tini kok salainai koklam tong halok tabukni o jorao tamo patimung patwi tong political o, obono twi salainai. Ang norokno puilani sinimung rinai yang kokpini chini sir Omullo. Yango tongo chini kok nini ani ni sir Gutom, norok bono joto saimano. Puilano sir ni thani o thanglai sinai. Tabuk o tong jora o political o chwng je nugwi tongmani, agini jora o chwng aswk nukthaiya, tabuk idani bono chwng nukha, by election lejarmani yagulono choprok laimani BJP bai Tipra Motha. Yang Delhi o achuk laio, yang ma laio, tangwi hotak sa khe omo khe choprok laina nangkha, nini uansukmung bahai? Joto takhukrokno nai tongnai takhukrokno hambai yapharo. Nini je swngmani, Delhi o khe dusti, dusti. Tripura o khe kusti, kusti. Tipra Motha bai BJP. Tangwi hai. Hai se khe, tangwi hai. Nai nai di. Na bisingo sorok kuno kisu agenda tongo bisingo. Public saimanya. Tabuk nwng nai nai di. Tipra Motha bai BJP alliance wngya, tangwi choprok lai. Delhi o khe Maharaja thangwi koklam salai wngwi tong. Oro khe bulai. Ang kisa muitu khairwng naio. Lai thangjago IPFT bai BJP alliance wngwi sorkar chakrogo. IPFT ni borok rok BJP no rifiri bu kami amchaio. Mane chini borok ni bisingo emon character hapkha ta, kebono ang dusna thangya, kaham khe uansugwi naikhe, i je character hapmani abo belai hamya. Je kono political party wngthung, je kono society o wngthung, amo hai bulai, toklai, choproklaima bai, riphiklai bulaima bai, buthalaima bai, kebo dophani, kebo political party ni kaham ya. Benefit wngya. Kaham ya bo. Abo bektigoto o bo effect wngo, society o bo effect wngo, political field o bo effect wngo amo. Hwnkhe abono chwng ma khibinai. Haiya khe chini rights, mane borok rokni jeta rights no chwng mannani phaising kebengmung wngwi achai. Abo hai kha. Sir Nayang thanai, chini sir Gautam Nayang. Chwng by election ni yagulo no Kakra bono bo choprokmani chwng nukha. CPM ni thani choprokya. Phiyaba chwng nukha by election o Tipra Motha ni candidate ya phano Tipra Motha no target khaiwi election lejarmani yagulo no Kakra bono o horon choprok kha. Aboni yagulo thik Jampuijala, 12 Takarjala, a jagao Tipra Mothani puila pasta bike tukhrukkha BJP rok. Aboni yagulo haino hai Nirmol ni nogo, BJP nogo Tipra Motha thangwi hai choprogwi nok rok swbai laikha, choprok kha, baksa khe gulari rok bai bo kok kha, omo hai mangpili bo nukha lukurok. Tamoni bagwi omo hai nini uansukmung bahai? Aw, khe chwng to je hambai rangchakni tabuk tei bukhuk songno je nai tongnai rokno. Je ani je uansukmani hwnkha khe, tamni hwnkha khe tabuk BJP to sorkar o tongo, tei babaisa Tipra Motha hwnkha khe to birodhi bo tongo. Hwnkhe aboni bagwi borokni bisingo no jotoni slai to abo kebengmung eba khe ba omo kebengmung no ta. Hwnkhe abo je protidwondwi je no. Hwnkhe aboni bagwi je a jaga uponirbachon o jehetu nukha, je uponirbachon o je nukha baksa baksa khe tabuk candidates riya, tamoni borok thangwi sabni bagwi prochar khai. Borok khe BJP ni bagwi prochar khai na CPM ni bagwi. Abo jonogon rok clear ya. Open to all wngya ta. Je jani ja chajakmani se rwdi. Nokha phiya ba, kele nwng jani ja chajakmani no nogo achugwi tongwi to jani ja chajakmani no ni saklai mankha o press meet khai no. But borok thangwi prochar bo khaikha. Hwnkhe public rokni bisingo eba khe ba BJP ni bisingo je understanding tongmani. Thasing takhuk Omullo puilo saka je Delhi o hwnkha khe dusti, ya Tripura o hwnkhe kusti je choli tongo hwnkha khe. Borok to ekta asa je nuhuri tongmani, chini je uansukmungo hwnkha khe, je kwbangma chwng thangnai rogo chwng nukha, kwbangma kok jeta kasai phaimani je baksa baksa saka Tipra Mothano B team rok hwnwi. Hwnkhe mane borok riya kok hoito ba tai dolsa CPM rok kisa phaida wngkha hwnwi. Hwnkhe kwbangma kwbangma emon jaga rwkha. Order khai o jaga kok sana muchungmani khe hai je public rok je tabuk oroi poroi nang tongmani to confuse, chwng jotono confuse. Tamo nang tongmani hwnkhe nai nai di, o jaga hwnkhe o jaga main reason hwnkhe ani uansukmung khoro nukjago. Je jaga o achomsa, Tipra Motha achomsa nai di. Chini Tiprasa rokni seat kaisa tong, 20 ta tong, he di mana? A jaga o achomsa tai 22 ta rwkha. Kunu kunu jaga o mane tai 17 ta moto general o, mane buini borok no ri rwkha. A buini borok rok je bachanai rok, media o maximum phaikha yang ya tamjani se bumung ang poi tongkha je thuruksa, Boxanagar rok je bachamani hwnkhe tei bad baki achomsa no phaiwi tei to mas kaisa ni bisingo borok no bachakha, candidate rok phaikha, election o bachakha, but kebo kunu phano pailiya. Phiya ba borok je Tiprasa ni bagwi tabuk swngmung ta, Tiprasa ni bagwi borok bwswk jora tei hamjak, borok ki Greater Tipraland hanta hamjak. Greater Tipraland hamjagwi da borok candidate nwng. Nwng to Tipra Motha ni se bachao. Tipra Motha ni main demand tamo ba Greater Tipraland. Greater Tipraland se main demand hwnkha khe a je buini bosongni bachanai rok borok ki support da khai. Abo kwbangma swngmung khe to phiya ba bubagrani kaisa emotion chwng jotono sara Tripura ni okra chakra hoite bebak no bono kaisa mwtai hai. Bono chwngno phiyok sinai bini bade tei kebo phiyok mangla. Tabukbo uansugwi tongo kwbangma lukurok. Hwnkhe omo je situation, tabuk je 2.5 bosor wngwi tongkha je ADC election ni yagulo tabuk prai 3 bosor kati kati teisa 3 bosor wngnai kha. Tabukni je tong halo samung bwtang aborokno nugwi borok rok kisa kisa, kisa kisa mane khorang tisalai tongkha ta. O jorao tabuk uponirbachon o bo haino confusion thangkha, borokni bisingo je understanding da tong, naki borok ki kwthalaina da, sorkar o phaina da, tabuk bo haino sorkar o post khali khlaijak tongo. Kaitham. Borok ki milna da miliya. Baksa ba onek somoi mili phano mano, hai phano mano, jodi ayang o je sanmung, constitution solution, eba khe ba interlocutor ni je mannani tongo, hoito mili phano mankhamu. Abo written bai jodi bubagra to sai tongo, no compromise, jodi written bai siriya hwnkhe. Borok milina bagwi o salai bo tongo, bisi Delhi o ta Tripura o ya phano. Hwnkhe amo hai khe kintu written siriya ni bagwi ta bo hai no wngya. Hwnkhe hai bai hai ba nasikte nasikte kintu public rok ba borok hai khe mane politics bwlwi uansugwi maya. Hwnkhe tabuk hothat khai je choprok mani hwnkhe to tabuk nwng tabuk BJP ni borok rok je choprok kha, abo Tipra Motha ni borok na choprok kha, na CPM ni da choprok kha, tamni sasina abo to mane clear ya. Abo local ni borok rok se tabuk sabo BJP khai kha, ba sabo Tipra Motha khai tong, ba sabo IPFT khai, ba abo to srai srai ya. Masa musu je leader borok se srai ya. Jonogon rok omo haino je achomsa bisingtwi CPM da khai tongkha na, bisingtwi Tipra Motha da khai tongkha, omo hai rok kwbangma kwchar majra rok kwlainai kwrwi kwrwi ni dosa bujaklai tongo, omo hai ta. Hwnkhe tabuk je Takarjala je chwng nugwi tongo, miyani sajak swkangni simi je bike bokhokjak kha, hai wngkha. To belai nai, abo je swkang bo haino. Orono chini kha nangmani jotoni sai hwnkhe hai. Chwng jesa phano wngthung, jesa phano wngthung, jesa party phano khaithung, tamungwi je chini Tiprasa rokni nok sokjago, bike sokjago, gari bokhokjago, aboni swkang rubber bagan rok sokjago. Oi je politics khai je khoti tongmani. Chini bagwi je kunu mane khoti ni mane abo bukhuk ni o kose kwrwi kha. Teibo aini ni se se buikhe teibo se twrwk twrwk develop wngwi tong. Chini khe khoti simi tong. Chini khe teibo se tora twrwk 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 kwlwgwi tong. Chwng to nai nai di, chwng tabuk chini oro tabuk je practical jeta chini mokol je bwskango je nugwi tongmani scenario, chini oro teibo powerful wngnani kok tongmani. Jehetu ADC o bo Tipra Motha, hwnkhe birodhi o bo 13 jon MLA tongo. Kintu teibo se powerful wngnani tongmani at least. Hwnkhe tamoni borok ba tabuk aswk tongtwtwi twi lang twi bujagwi tokjagwi tongnai na. Sir, nwng bai doisa phainai, yang sir bai hai hai ma kwrwnglai pisinai kha. Nai nai di sir, election, assembly ni election o chwng nukha Tipra Motha bai BJP ni halo. Kwbangma jaga no Shillong hwndi, Calcutta hwndi, kwbangma jaga no tok cholikha, kok salaikha. Election rimani yagulo chwng nukha, Tipra Motha ni 13 ta MLA phaikha, tei BJP hapang thaka 32 seat bai. Tabuk o by election ni kainwi paima bai borok 33 wng thangkha. Hwnkha khe o jaga o Tipra Motha hwnkhe naio, Greater Tipraland adai khai BJP bai kunu mote compromise khaiwi signature khe rwui Tipra, mane Greater Tipraland adai khainani. Mane aswk communication ekdom birodhi wng sokya hai ta bisingo kok salaimani. Yang akorok hwnkha khe BJP rok hwnkha jehetu chwng sorkar gothon khaimani, sorkar baiti baiti hai seat kom bai sorkar khamani ba Tipra Motha no chwng samung nango mai halogo tongmani. Phiya o swkangni je by election result mani yagulo khe ki BJP Tipra Motha no nasilwi sokha, tei samung nangliya na khwbwi sokha, bo hai uansuk sir. Nini kokni uttoro hwnkhe ang kisa swkang ma sanai. Jephuru election paimani ulo borokni halok, clear halok scenario. Bubagra sajak. Jephuru election ni swkang Home Minister Amit Shah phaiphuru interlocutor wngnai thangkha. Interlocutor phainai phainai hwnkha phaikha. Kok rwi tongkha ta. Kok rwi tongo. Delhi bo thangwi malaikha. Phiyaba Maharaj written riya khai, Greater Tipraland ni bagwi written riya khai compromise khaiya. Till today, abo compromise wngkha. Nwng sala no, aphuruni simi tabuk sa jora BJP bai Tipra Motha compromise wngkha sadi. Compromise. Aphuruni simi tabuk sa jora, age aphuruni kok, tabukni kok to tong. Tangwi kwrwi hinkhe naidi. Aphuru khe Greater Tipraland written riya khe chwng khe bai compromise khai. Ani kok ya. Erpore khe tamo phaikha, interlocutor phaikha, constitutional solution phaikha. Ang blame khaimani kok ya. Borokni kokno se ang sai tongo. Tabuk tamo? Tabuk khe Roman script. Chwng to field o nuk ble, field o tamo wngwi tong. Abono kok sama se, ang kebo blame khai sama ya. Scenario no ang samani se. Hingke tabuk amo hai halogo chwng chini tabuk Tipra Motha bai BJP nwng je sao abo oko je halok tongmani. Interlocutor kwchai tong tabuk. Last AK Mishra bai je malaimani jaga o. Abo interlocutor simi kwchaya. Amo bebak jaga no ang nung thasing tamo swngba. Aphuruni kok bai tabuk je till today. Toro tong abo. Abo kwrwi tabuk. Public yokna muchungwi hamjagwi tabuk bo Bubagrano poito chawi tongo. Bubagrano poito chaya borok bo tongo hai se. Lai thangjak salsa swkang. Tipra Motha ni ongkhorwi TSP wngkha. ADC ni joto MDC wngnai rokno chwng notice rinai. Notice rwui borok jobab ma rinai. Jobab. TSP da na Tipra Motha thanai? Tabuk ADC hapango joto MDC rok TSP ni certificate. TSP ni party ni bai borok MDC wngo. Bo chwng tamo saka ba, chini borom gwnang senior Sridam Debbarma, borom gwnang Dinesh Debbarma tamo saba, okono sable TSP ni MDC wngwi tongkhe chini kok ma khnanai, chwng borokno kisu dini bisingo no notice rinai. Tamo wngwi kallai khe ba, dophano mwthangnai Greater Tipraland mannani bagwi choba khlai le hwnkhe ba, tamo le tabuk kaklai nangkha. Kaklai nangkha ba. Hwnkhe aboni bagwino tabuk je scenario wngwi tongmani. Mane no borokni bwkhao kwrwi je Greater Tipraland chwng nango. Kok hai le borok blame khaio. Borokni Greater Tipraland court demand borok tongya. Borok tongwi tongkhe tang kakha ba. Proshno bo ta achai le na. Borok dophano hamjagwi dophano mwthangna se joto thumsa lai khe bo kagwi phai ba tabuk tang kakha ba. Kok achai le. Hingke tabuk nai di. Aboni bagwino chwng public rokno ang sana muchungo. Public rok bohut swkangno nukha, ang muitu khlai naima se, ang kebo blame khaiya. 2009 ni simi IPFT choba khlaiwi, road block khlaiwi, sakori khlaiwi, Great Tipraland ni bagwi choba khaikha. Khaimani yagulo compromise wngkha. Compromise wngkha ble? Greater Tipraland je borok written rwnai, bo bai no chwng boni phaisingno chwng tongnai. Haino ble aphuru ni simi jephuru kok malaikha written, je rwnai borok bai tongnai, interlocutor wngnai, aphuru ni simi tabuksa jora. Kuno amchaio Tripura hao IPFT ni bagwi kebo kok saimaya, NC Debbarma no. NC Debbarma ni biruddhe kebo kok khe saimaya. Tiprasa ni godfather NC Debbarma. IPFT ni molo. O jora. Tipra Motha ni molo phaidi. Maharaj no karwi kebo thaisa kunu kok saimaya hai se. Keboni khomota kwrwi, keboni power kwrwi. Ang sana nai kha, IPFT ni amalo NC Debbarma no Tipraland sani choba khlaimani yagulo NC Debbarma no kebo ya sumaya kok khe saimaya. A jora wngkha tabuk tamo wngkha. Tipra Mothani phaidi, Tipra Mothani je tabuk Maharaj ni upor kebo kok saimaya. Tabuk tamo wngnai? Tabuk tamo wngnai? Tiprasa ni thinang biyang thangnai? Tipraland sankha, Greater Tipraland sankha. Mungsa swk da wngkha. Mungsa swk da phiyokmung phaikha. Kintu joto Aam Aadmi, joto public Tiprasa rok, jotono yokna muchungo. A borok je chini borok rok je uansukmani, uansukmani ang khe hino emotional bai kuno politics o tongwi maya. Politics mane politics, emotional bai kuno politics wngya. Chini borok public rok saimana nangnai, emotional bai politics khelai. Emotional bai politics kuno dino wngya. Chini borok tabuk emotional song. Soi soi political rights, soi soi political fight khaiyani chini jora phaikha emotional bai ya. Ani kok khai. Sir thani thangphio nai. TSP ni kok phaikha, IPFT ni kok phaikha, Tipra Motha ni kok phaikha, lukurok ni question obono nini thani bo. TSP ni registration bai Tipra Motha batai ADC haphang khaka. Tabuk joto ADC ni MDC, EM, CM rok je ah jaga painai candidate, joto TSP. Tabuk khorang tisai tongkha, TSP bai Tipra Motha kaklai thangkha, TSP ni TSP movement khainai Tipra Motha tongma khai chwng saimaya. Hwnkhe puila o registration kwrwi Tipra Motha ni TSP ni bai registration khaikha, bwskango 2023 ni assembly election o Tipra Motha bo hini registration khaikha. Yang registration gwnang, yang bo registration gwnang, tabuk kaklaikha kwcharo. Tabuk support romdi TSP rok tabuk obono khorang tisao IPFT rok NC no gandaro khlai je IPFT rok no saka boro Tipraland nangliya, Greater Tipraland se, Tipraland nangliya, development se nangsi hwnwi je samani IPFT rok no BJP haphang o jorao. Thik obono example no phaikha assembly, thik Bidhan Sabha o Bubagra no karwi tei khoroksa second Bubagra no hinwi mankha, bo wngkha LOP, tabuk Animesh Debbarma. Assembly bo thik khorang tisaka, Modi ani big friend, ang ek Tripura, Shrestho Tripura khainai, obono tei bak khainani rwngliya hinwi TSP ni thik Sridham o kok no tisaka, borok tabuk Greater Tipraland nailiya, thansa si naisio, development si naisio. O kok no nwng bahai khe nwng? Belai kheno ang khe belai kheno uanajak, tamni khe ang bo khoroksa Tripurasa. Chini Tiprasa rokni thinang tamo wngnai abo belai kheno uanajak, tamni bagwi hwnkhe chwng a jora jorao chwng leader, karon Tiprasa eba jesa phano dophano twi tul tongnai aborok wngkha leader. Mane je elected leader phano wngkha ba jekunu ta je twi tongnai political je khlai tongnai borok tini no power. Hwnkhe borok jodi no borokni uansukmung jora jorao pherwi thangkha hwnkhe, hwnkhe to abo mane kwpal hamyani kok hinwi mano. Tamni hwnkhe ani tei kaisa thaisingo salaite salaite ba uansukmani khe hai se tabuk je Tipra Motha ni je kaisa imang tongmani Greater Tipraland. O Greater Tipraland ni je sanmung no se sanliya. Sanliya, kwmaui thangkha hinwi tabuk TSP rok je kok silchaui je borok tabuk kagmani. Kagwi tabuk je borokno bo je Khumulwngo je hapang khai tongnai ba borok to TSP ni kisa a jorao bachamani. Borokno borok tabuk notice rwnai, notice rwinai, borok jodi no thik moto aboni answer riya khe bono suspend khainai. Khe abo hwnkhe law se nai se nai, abo hwnkhe o sorkar se baida thangnai ba tamo wngnai, abo borokni bisingo alada kaisa abo law department ma nainai. Tabuk kok wngkha hai, chwng to, chwng bolte chwng Tiprasa rok jotono naio ba jotono hamjago ba jekunu kaisa party ni kaisa particular kaisa bini destination naharmung tongo, raida tongo hai diba. Hwnkhe borokni je raida uansukmung borok je aphuru agreement khai je phaimani je Greater Tipraland ni bagwi. Hwnkhe tabuk Greater Tipraland se nailiya hinwi borok khe kano nai tongkhe aboni bagwino oro uansukjaknai belai kheno tongo. Je borok khe tabuk Tipra Motha borok khe Greater Tipraland nailiya diba. Abono bo swrai swrai hinwi sai manani dorkar. O swrai swrai no borok kok tisai tongo, assembly o LOP saka. Oh, LOP. Abono nwng bahai khe nuknai. Oh, LOP. Jemon IPFT ni CPIM rokno kirima bagwi Tipraland san hinwi khud minister sama hai. Bujikha, bujikha, nini kok no oro bujikha. Tabuk LOP saichung bo saka, hoito ba bini personal aim, mane, uansukmung bai phano bo hamjagwi, as a Modi no bo hamjagwi phano sai mankha na, hoito ba abo party ni kok ya phano wngwi mano, bini personal bektigoto phano wngwi mano, kintu party ni hoite to borok declare rwjak suka, abo khe ang sai manya. IPFT bo to declare rwya, Tipraland nang hinwi tini swk jora Delhi bo sani tongo. Omo hai jaga rogo no onek somoyo bwkha kheklaimani phai thango party ni bisingo. O kok rokno khwnai public ni tamo? Yes. Abo se sadi. O kok rokno khwnagwi public rok to twrwk twrwk oroi poroi no nangwi tongkha. Tamni hwnkhe aboni bagwi no tabuk go teibo je kaklaimani phaio ta, omo hai kok rok no je top leader rok jodi no omo hai uansukmung ba bini uansukmung adorsho jodi no pheri thangkha hwnkhe onek somoi pheri bo thangle, surrender rwi kagwi bo thango, dol yakarwi kwlang thango. Chwng to political party sudu Tripura simi ya. Sara Bharat borsho no chwng omo hai kwbangma jaga no nugwi tongo. Kagwi thangwi mano. Khe tabuk bini jodi no uansukmung amo hai wngwi tongkha, tabuk bini bektigoto bepar wngwi mano, boni party ni bepar wngwi mano. Hwnkhe phiyaba public rokni je uansukmung, public rokni je naharmung tabuk belai kheno uanalaijak. Ang sak baithang bo haino uanao chini Tiprasa rokni thinang tabuk tamo wngnai. Jeta jeswk jora twi agi regional party rok khai phaikha, tabuk bubagrani, bubagrano chini paithak, bubagra se aswk jora twi khe chini dophano mwthangna hinwi bo bwskang bwskang phaikha ba. Bubagrano se jodi puito chai malailiya hwnkhe sabono puito chasinai, sabo wngsinai leader. Jora jora bo chwng swlaijagwi phaio, ba agini jora o chwng nukha Dosoroth Deb. Dosoroth Deb ni pore kebo achailiya, onek khe wngkha. Aboni pore separate state hinwi NC Debbarma phaikha. NC Debbarma minister o phaikha. Phiyaba bini je nit phol jephuru sorkar o phaikha, zero. Kung phan rwi mani. Hwnkhe kwbangma chwng TV channel rogo bo nukha, aro mukri thangwi tongwi kha. Real, mane itihas se kok sao. Mane nini samung se, samungni bwthai se public rok nai. Tei nwng je jaga o samung sui khe abo khaimaya. Tei tabuk Tipra Mothani bo haino 3 bosor kanani nai tongo. 3 bosor kana nai tongkha, Khumulwngo bo haino hapango phaimani. Tabuk hasteni hoite rang rohorjakya ba hai wngjakya ni samung serokom kurman kwrwi ba output serokom kaham nukya, aboni bagwi twrwk twrwk khorang se tongo. Yango rajyo o tabuk nwng LOP mane birodhi asono aswk kaham kok ba nwng aswk to baluk thaya ko 6-7 mas siko, hai phano je naharmung bomo hai wngnai a jaga o kok kisa phelaina bagwi dol kaisa ni bisingo se tabuk kaklai tongkha. Tar mane twrwk twrwk, twrwk twrwk mane tola ni phaisingo ongkhorwi tongo. Aboni bagwi public rok belai kheno uanajak, uananani bo kok no tangwi hwnkhe chini je borok, je borok o hano phiyoknai, hano phiyogwi maya hwnkhe chwng compromise khe bai khaya hinwi thangnai bo nije se tabuk chairman yakarwi twlang. Sir, nwng bai teisa phai binai, yang sir bai hai hai kwrwngnai. Sir, nwng bo thaichingno sakha, emotion bai khlaiwi political wngya, political, political. Tabuk kok hwnkhe nini thani obono lukurok bo sina muchungmani. Jephru movement chenglaio, jephru bo regional party khaio, political o phaio, aphuru juar bata kama hai public rok kwbangma. Kebo khaklaiya, kebo nini ani hwnlaiya. Jephuru bo government habo, tabo ADC hapango hapkha, tabo MLA mankha, Tipra Motha phaising sakha. Ai khaksa phaising IPFT rokno sakha bo government o phaino borokni movement no romwi thang. Tabuk Tipra Motha bo haino kaini jaga no kaisa birodhi party o, kaisa ADC no chalogwi tongo. Government phaimani yagulo chwng nukjakha, kunu kunu block secretary resign rimani, kunu kunu jagao president porjonto resign rimani, zonal chairman resign rimani, emonki top top leader rok bo haino kaglai thango, tabuk TSP bo haino kaglai thango, aswk jora nukmani. Why? Obo tamo bagwi hai wngnani nangkha? O thansa ni movement Greater Tipraland phaithano. Na prosasono torjago na soi Greater Tipraland ni movement kwrwi bahai wansok? Nini puila proshno khe hai, aboni uttor. Puila hwnkha khe Tipra Motha to sorkar khe kwrwi ble. Khe kwrwi, a jora joto thansa. Kwthar ta. Chana. Kwthar. Aphuru kwthar. Khe kok banglaiya. Kok banglaiya, joto phailai. Kintu obo bo muitu mana rwnai. Jephuru juar bata kai phaio. A jaga jephuru juar bata kai phaiya da, twini logi a phaio bendo. Twini logi a phainai aro a kona bo phainai, moka bo phainai, kakla phainai, joto phainai, joto a kaham kaham kwrwi rok phainai. Abo amo to. Pote pot ang tong juar kama jaga. Buphuru jephuru juar kaui election bachakha, sajagwi thangkha. Baksa khe tamo je nwng resign rw hwnmani. Abo onek kisu tongo chini borokni bisingo, political o onek bisingo tamo hwnjana abo iguda hwnmai. Ang ayang bwkhak aswk thangna naiglak. Ayang thangkhe tei bai khe abo manangnai. Tabuk chwng tamoni bagwi omo hai wng hai se belai. Kaglai philai tamoni wng hai se belai na. Kaglai philai tamoni wng, o ang thasing sama hai da. Jephuru juar kai phaio, twini logi joto a phaikha. IPFT bo phaikha. TPF bo phai kiphil thangkha, IPFT phai kiphil thangkha. Joto regional party ni neta rok se Tipra Motha phaikhe le loge. National Party Congress ni bo phaikha ble, Sobdo Kumar Jamatia song rok phaikha ble. Thansa ni khorang. Thansa ni khorang. Phaikha. Thansa tamo bagwi kona rok kuphurwi thangna nangkhe tabuk. Tabuk, nwng nai nai di ta. Juaro joto no phaio. Kintu abono nwng naithok khe saiwi part part khaina nang ble, dalo buisok mang bwswk tongna ba, baksa a khe dula o kaisa thansa o phaikha khe nwng. Dula o joto a dakha ta, juaro a twini logi a phaimani. Aro tamo phaikha, joto ano ek logi tong thang khe ba, baksa khe dating sogo, baksa khe jib kwrak tongo. Je jib kwrak rok khe tongbai khe ta, je jib norok khe thwibai khe ta. Same abo haino, o thansa je Tipra Motha je phainai. Je jib kwrak rok, a phan gwnang rok, borok no tongnai Tipra Motha o. Je kisa phan tong phano paiya, abo wngkha khe kharnai. Jib norom ni bagwi ano mwthangna bagwi solution kwrwi da o jaga. Solution tongo, solution tangwi kwrwi ba, solution tongo. Tamo bagwi khaijak ya bo? Tangwi khaijak ya, thasing ang saimankha, khud chairman si, chairman pod yakarwi thang ang khe, sabo khaising ba. Je borok TSP ni borok to abono khorang tisai tongo, executive body khajak ya, central committee kwrwi, bahai khe tola ni borok no naikolnai. Abo to jukti kok. Abo se important. Abo to jukti kok. Kwbangma lukurok comment khaio, tini bo comment khainai sini o video nugwi post ni bagwi hinwi sao, phiya ba o central committee rok tongmung khaiya hwnkhe aboni bagwi to moka rok chajakna. Central committee khakhe tei bisi dati kobor khamo. Tipra Mothani jodi no central body khaui khaikhe tei dati kobor khamo. Niche borok ni bisingo uansuk laijak tongnai. Ha? Plenary session o nukha ble. Abo to ang nwng saya. Joto public sijak. Tabuk naini di, o je kuprumani, Tipra Mothani blame khaimani, Tipra Mothani kagwi TSP mani. TSP ni certificate bai party ni eko bai ADC bachakha. Ang o kok ma sanai, tangwi khe nwng jehetu kaglaimani swngkha ba. Joto MDC, ADC hapang phaikha. TSP. Tipraland State Party ni bumung. Public ni thini khe Tipra Motha. Kagoj potro o bachama khe TSP. TSP. Abo paikha. Sorkar khakha. Ar je khud TSP ni founder president, borom gwnang Chittaranjan Debbarma, bo president ang. Bo vote bachakha ADC o. Vote bachaui Education PWD minister wngkha ADC o. Abono karwi 2023 election taisa bachaokha. Ambassa o vote kwplai MLA wngkha. Ani kok kahai. Tabuk Tipra Motha kagwi TSP. TSP ni kagoj bai se le, TSP ni party ni registration bai se borok power phunuk le TSP song. Okono blame khai le press meet o. Hingke tabuk TSP tumungno ADC ni joto EM, MDC rokno notice rwkhai. 2023 Chongbari Tripura ni assembly o vote bachakha. Tipra Motha party ni register bai. Court president TSP ni. Khwnagra nang sai khe. Hingke tabuk TSP tumungno ADC hapang ni MDC rok notice rwkhai. Ha? Tipra Motha party khe tabuk borok gwnang Chittaranjan Debbarma MLA bachamani Tipra Motha party ni register bai bacha le. Hingke bo notice rwkhe Tipra Motha party khe bono notice rwmani diba bini MLA to tongno. Tangwi MLA to tongno hwnwi kok khai. MLA ni Tripura ni Legislative Assembly o khe ain tongo. TTAADC ni MDC rokni bagwi hwnkha hwnkhe o notice phano rikung khaimaya, babo buchina nangnai, je political khainai abo buchina nangnai. MDC tabuk TSP ni phano kha ta, TSP belai TSP ni borok bachakha ta. Tabuk joto TSP ni MDC borok notice rwkha ta, TSP notice rwmani pore borok MDC rok rwnai. Chwng joto MDC miliwi Tipra Motha party o join khaisinai. Nini TSP notice rwmani tamo manwi tongnai? Ain kwrwi TTAADC ni sixth schedule o MDC rokno mane suspend khainani ba show cause rwnani amtwi kwrwi. Saimanya tola tong, kintu ang je sase, je saima jora kwrwi. Kintu Legislative Assembly o khe tongo. Tamo hwnkhe naidi, Tipra Motha Party ni bisingtwi borom gwnang Chittaranjan Debbarma Ambassa o vote bachai MLA wngkha. Tabuk ADC ni bai Legislative Assembly jeta aboni ain alada tongo. Tabuk bekaida o kwlainai tumungno Tipra Motha Party MLA seat nwng bachamani tamoni bagwi nwng omo hai khe obo khaikha hinwi notice rwkha hwnkhe bo jawab ma rwnai. Naidi. Political party abo tei kaisa juda, aro tei kaisa hwnkha khe chini je manthai, je chwng je khoroksa Tipra hani chwng main tamoni bagwi Tipraland san ba Greater Tipraland nai public rok. Abo to main reason hwnkha khe to san thangkha khe chini ha jora kaisa o chwng kwbangma population tongmani, phiya ba kwbangma oitihasik karone tabuk buini borok bangwi thangkha. Hwnkhe chini naharmung wngkha chwng abono bahai khe teisa kiphilwi da manno ba ain ni bisingtwi phano constitution solution ni bisingtwi phano ma da manno. Aboni bagwi se obo to fight khai je Greater Tipraland swnamnai ba separate state swnamnai baksa. Kok khe hai. Tabuk o jaga no chwng bujina nangnai je tabuk je himwi tongnai leader rok. Oro no bujina nangnai, je public rok bo bujina nangnai, kok thaisa bai no bujina nangnai. Chwng ha dophani bagwi se nangkhe thwi pan rwnai, jan rwnai hinwi tongo khe. He diba? Hai khe tamni bagwi kok wnglaina nang? O letter pad o tongma tongo. Letter pad o thangnani kunu proyojon se kwrwi. Nwng president khe tamo kha ba? Ang khoroksa borok, ang member tongnai, tei tamo kha ba ang no jolinani koi ya. Nwng president wngdi, secretary wngdi, cashier wngdi, jespan wngdi, nwng MLA bachadi, MDC bachadi, minister wngdi, abo bai to jolinani kok ni kok ya bwle. Chini choba tamo ba, chini naharmung tamo ba, chini je manthai no chwng mannani bagwi se. But tamni kok banglai, tamo je kok banglaimani abo bo chaya, ani mokolo hwnkhe, tar mane norok bo kubui ya. Hwnkhe je borok chawi tongwi kha, ba machai tongwi kha, borok bo haino obo je sannai hinwi je tongmani abono sanya muthungwi tongo, hwnkhe tangwi muthungna nang, tar mane nwng bo soi soi khe hamjakya. Aro ni ek line. Nwng bo soi soi khe hano hamjakya. Hano jodi no hamjagwi tongkhe, ha dophani borokno jodi no hamjagwi tongkhe, political je kok salaimani, je tabuk je omo hai khe walai bulai tongmani, abo wngnani kunu proyojon se kwrwi. Karon naslema se kwrwi, jolima se kwrwi, chini manthai to Delhi sanwi nani se ble. Chini manthai to buini yakni chwng je sekjagwi tongmani abono kiphil mannani se ble. Jodi no o naharmung soi soi hwnkha khe walaijaknai mungsa se kwrwi. Public rok je borok si kwrwng rok borok jotono buji tongo. Hwnkha khe Ko baksa baksa hoito ba hasteni borok rok baksa baksa abo uansugwi maya, buji maya wngwi mano. Tabuk kok bangjaknai mungsa manse kwrwi khe tabuk je kok banglai kok eklai tongmani o jaga no nijini sartho, bekti sartho nugwi risi nanglaimani, seklaimani, ala je reta peta je nwng samani. Sir, thang ma phaisinai. Tabuk political paithak digi thangnai sinai lokha sini bo. Tabuk nai naidi, Tipra Motha, IPFT, Tipraha, TSP, omo hai khe kwbangma political party tabuk phai tongkha. Kaisa naharmung jotono dopha Tiprasa hoda hwnwi kok salai. Thinango bomo hai future tamo wngnai? Na soi Tiprasa rok mwthangjak soknai, omo hai khe tongkha hwnkhe bomo hai? Tabuk nini kok. Buma bupha, bupha khoroksani bwsa kwbangma wngkhai. Buma buphani bisingo khasuksa bwsa khoroksa tamo. Kwbangma bisingo. Nwng sable TSP, INPT, IPFT, Tipra Motha hwnle. Bupha sabo? Tamo swng nwng sadi, bupha sabo? Government India. Government India sabo? BJP. Government India to BJP wngwi maya jaga swmai tang. At present. Reform phai borok thangkha. Sak sak nai no government do, mani government of India. Hai de ba, sabo pha government of India. Nini bwsa. Government India do oro bwsa matter ya, rong matter ya, kun ya. Jotono Bharat ni borok ni masa rwna. Right. Ang kok sanai ta. Tabuk nwng bwsa, joto bwsa kwbangma no bo thumnai, sabo rinai. Bo ma chanai, bupha chanai bwle. Nwng bupha. Nwng bupha, nini bwsa, nini kok khnaya hwnkhe. Nwng bono jojoli rwna muchung phano tongradi khna rwng soni rwng hwnmai ble. Ha? Hai da? Hwnkhe rwnai le bupha se. A bwsla kok se khnaya hwnkhe ba nono muchung phano rwgaya kota. Nwng joto si tong phano. Joto si tongo. Bupha bwsani kosto, bwsa tamo tongo siya tong hai da. Bwsa se sio. Hwnkhe? Tabuk bwsa bahai wngna nang Tripura hasteo sachi. Kok kaisa tongo. Sannai borok bo mano, rutuknai borok bo nugo, dugar bunai bo phiyogwi rwjago. Right. Nwng rutukna nangnai, nwng sannani rwna nangnai. Babu, ani ba kamchwlwi kichik se ble, buko ani ba kamchwlwi kaham se kwlang kha ta. Bwsala buphano sanku, babu ani kamchwlwi kichik kai tonai, kichik wng phunukna nang ble, bo kichik se nukya hwnkhe. Hwnkhe tabuk chini hamkrai tubuna phano, chini hamkrai tubuna phano, nwng hwnwi se bulai tongo hwnkhe. Bulaimani, toklaimani, musulaimani, abo chaya chini bagwi. Hwnkhe thasing chini takhuk rok saka, kok banglaina tamo tongmani sakha. Tamoni kok banglaina kwrwi nai? Ang khe mangso bai chana muchung, babu tini mangso tubui. Tai khoroksa nini bwsa sakha, babu tini a tubui. Bo khe khoroksa khe a thokjago, khoroksa khe mangso thokjago. Tamo kok bangya nai ba? Kok bangmani bagwino, jani jani muchungmani tongmani bagwino kok ma bango. Abo, amo natural se hai se. Abo natural se. Kintu nwng je am jonota, chini borok emotional simi se politics se bujiya kho. Ang sana muchungo, tini no bisingtwi chini borok politics tamo bujina nangnai. Politics jeswk bujinai jal din phainai, aphuru nwng nini establish wngnai. Jeswk nwng political bujiya wngnai, political no nwng uansukya ba analysis khaiya wngnai, aswk nwng tola khlainai. Chini tabuk leader rok bujiwi tong phano borokni bisingo onek, onek tongo. Ang aswk sana, ang tei tabuk sana thangya. Aboni bagwi chwng tini tabuk aswk jora. Sir, Oboni tabo democracy phaikha, age to rajarokni amol. Aphuru to je seng kwbang twi mano, je borok sipai kwbang judo ri tikenai bono hamano. Tabuk democracy ni yagulo to political sringkhola ni bisingtwi no nwng yok samani ba je right tongmani, songbidhan ni je right, aboni bisingtwi no tabuk democracy ni bisingtwi fight khai mano. Tabuk Tiprasani je fight choli tongmani, chini ha-o no chini dopharo population komwi thangkha, democracy chwng kisa tola, phiya ba right tongkho tabukbo. O jaga o tumungno right manani thangkha, Tiprasarok hinang kwbwi kwbwi phiyokjakna thangkha, bo lama twi himna nang, bomo hai himna nang, kisa nini views sakhe. Obo belai kuthuk, tamni hwnkhe o lamano no jotono naituklai tongo. Joto naituk tongo. Bubagra bo naitugo ba alada kubun party bo jotono naitugwi tongo je Tiprasano soi soi hamjaknai rok. O lama belai kheno kuthuk. O lamano omo hai kheno mannai hinwi kebo definition rwi maya. Tabuk bwswk jora. Tangwi hwnkha khe chini bisingo thaisingo takhuk Omullo sakha je borokni uansukmung chana muchungmani, tongna muchungmani alada alada wngmani. Borok buji si maya, tabuk swk jora twi je himwi tongmani bujina se naiya je chini asol jeta chini je goal, chini destination tamo, abo se bujina naiya. O gana gini ono abo o jaga to sogwi manya. Chini je thangnani tongmani suppose romdi kokni kok Delhi o sogwina nango ta. Example lama. Chwng sogwi se mani o Agartala o no, o kamini borok Agartala o no kwchawi tongwi. Guwahati se sogwiya, Kolkata se sogwiya, kokni kok example, amo hai obosta. Aboni bagwi asole chini naharmung ani bwkha tamo nai, ba ang muchungmani tamo, ani dopha tamo nai, abono chini borok bo uansukya. Jotono me 99.9% jotono sartho no uansuk, kubui kok samano, aboni bagwino tabuk swk jora twi mane chini je manthai tong phano, aswk manani tongmani jaga aswk man maya wngmani, obono karon. Jodi no chwng thansa wngwi jodi no sankha khe aswk manani tongmani jaga aswksa to mannai hwnwi, mannai hai se. Tamokhe chwng thansa se wngwi sogwi se manya a jagao. Tamoni hwnkhe dol bising dol bai tabuk thaising sakha norok salaikha. Dol bising dol no Tipra Motha aswk jora tei agwi phaikha bubagra o 3 bosor ni bisingo no aswk jora tei ADC haphang khai ri rwkha. Ha? Aswk jora twi no o rajyo o bo 13 jon MLA rwkha. Abo kisa no goriya kintu. Rwto rwkha ble. Kintu nwng aswk jora suri se norok thansa khe tongwi maya, thansa khe dophani bagwi samung tang maya, jotono jani ja ja akhaklainani mamang se wngwi tongo hwnkhe public rokni bagwi hamjakmung se, hamjakmung se rwi maya hwnkhe ba kok ba paisinai. Obo se main kok khe. Aboni bagwi je leader rok, borok kubui wngna nangnai, kwthar wngna nangnai, chwng tabuk amo hai kubui kwthar leader Tripura o belai kheno obab. Mane, chwng bono tamo hwnai o swngcharni je, mane tamo hwnai bono ekta je uanamasingcha maya jal, ekta jwngjal, ekta jikjak, a jagao kubulwi no borok rok dera dera wi thango ta. To hoito borok hamya hwnmani kok ya. Leader rok jotono borok kaham no, but khoroksa tei khoroksa risi, tamo nwng ani chalai thangnai kha, ba hai wngnai kha. Baksa baksa omo hai wnglai tong le. Jemon dol kaisa ni bisingo se kok banglai tong. Buini dol bai fight khainai to ulni kok se. Bahai khe nini o goal, bahai khe mannai, kabo buphuru mannai. Aro sogwi manya. Aro sogwi manya to. Aboni bagwi no hano phiyoknani bagwi hwnkhe khe kubui kwthar wngnani nangnai. Ang example sanani kisa sa sanai, abo wngkha khe hai nai nai di, uansuk nai di se Bharat sadhinota Kisa short khe sadi, short khe, short khe. Bharat sadhinota andolon khainani thang tini o se kwbangma borokno nukha, shohid wngmani nukha. Kwbangma beren tongo aphuru, choromponthi tongo, noromponthi tongo. Mahatma Gandhi bo nije jodi no sartho, jodi no uansuk kha hwnkhe bo kotor officer wngwi bo tongmani. Hai de, Bharat ni bo jesa wngwi mankha. Kintu sartho te khainai nijini bwsa bwtwi ni bagwi bo uansukliya. Bini bwsa bwtwi lagdi se mai masa ya, masa ya, emon ki bui bai kaduljagwi se thwi. Baksa baksa sai se maya itihas. Chini tabuk romdi Netaji Subhash Chandra, a jugo se bo IAS. Mane bo icha khe chakri kotor nai, chabai ya, nungbai ya, tongma. Eba hani bagwi, dophani bagwi borok jang. Emon emon borok tongo, ha dophani hamjakna bagwi, chwng nukha, Khudiram Bosu song chini Rajbari bwskango se tabuk kwbangma Din Dayal o borok Surjo song. Chini Tiprasa rokni bisingo ha, ha, dopha, dopha hinwi nai chwng nukha. Emonki jora kaisa bolong borok rok ha phiyoknai hinwi bwtharlaikha. Sak bai sak se bwtharlaima. Masa mayung hinwi bwtharlaikha. Ha? Tiprasa khe, Tiprasa bai Tiprasa no mane choprogwi kwchalai tongo. Omo hai mama ang khe nugwi tongo ta. Bebak jaga nai di. Chini Roman script ni sano. Gonotontro se rule tong tong khe chwng se chini kok mani kok se sanai khe, a jaga o buini borok kebeng phaimani nuda nukha norok sadi. Khoroknwi khoroktham se kebengo. Bangla a jora o bahaino, Bangla script bai eba Roman script bai hinwi choba nanglaikha. Onek andolon khai phaikha balok kha abo, tabuk simiya. Kintu last of the, tabuk CPM ni je sorkar jora, last of the borok saka Bangla phano choli tong, Roman script bo choli tong. Tei kaisa sorkar slai rwpai kha, tabuk khe Devanagari se wngkha. Wanjwi rok saka saka khe bo Devanagari khai di hinwi. Omni kok ta, khe chini borok no mangnwi mangtham ni bagwi mane powerful wnglai, aro hai khe kok wnglai. Mane bebak jaga o chwng se samjak. Sir, tabuk chini jora bai bai kisa khosor ma thanglai sinai. Tipra Motha bai BJP je 12 Agartala o je choprok laimani. Aro no hoite tamo signal ri thinango BJP bai Tipra Motha. O jaga ni je signal hwnkha khe obono signal. Aswk din jora twi direct indirectly babe. Mane jeta mokol nukmani je bubagra songrok bo jeta jora jora o kok samani thaisingo nwng LOP ni kok bo sakha. BJP bai je understanding tong tongmani bising bisingo ebong ki prochar rogo bo kwbangma Tipra Motha to sin logi tongo hai tongo hinwi bo baksa baksa kwbangma leader rok no minister no lachi samani khnakha. Bumung khuliya. Hwnkhe omo hai khe kaisa bisingtwi understanding tong tongmani phiya ba, mane omo wngkha national level, buini to kaisa party, mane BJP party omo to national level party bwle, borok to haino chise nai. Borok thwngwi tongo, thwngnai no swabhabik. A kotor a chimono chao. Mane jekunu borokno niche tei bo tolani hwnkhe nwng bini kokno khnarwna nangnai. Haini ba bupha bwsano kok khnarwna muchung, kok khnaya hwnkhe omo hai kheno motamoti understanding tong tongo. Omo je tabuk hai khe walai tongmani bono kaisa BJP ni kaisa, agi o walai khe ba, agi kintu hotat khai omo hai khe akromon khai directly langkha bulai lai. Tei idani chwng nukha o je thangnai je upo nirbachon o borok jehetu duita seat no kaham vote bai pai thangkha. Hwnkhe tabuk kaisa confident level bari phaikha je BJP saichungno. Tei kebo nangliya, BJP saichungno Tripura o yaphang bongni yak kebo tei nangliya. Twrwk twrwk torkha chwng bo Tipra Mothani no uansugwi Tipra Mothani je kwthana nangnai, kwthaya phano chwng chukkha Tipra Mothano chwng bulai phano paikha ma hai kwlai borok ta Srai srai phunugwi srai srai khe phunugwi tongma hai kwlai jago ta ani mokolo hwnkhe. Karon borok jehetu twrwk twrwk pai thangkha, ayang tei kaisa birodhi shokti, Congress, CPM jot borok bai haino durbol wng thangkha twrwk twrwk. Yang Tipra Mothani bo haino dol hisim dol se kaklai tong sio hwnkha ba borok bo yang durbol wngkha borok no ayang o twrwk twrwk jora somorthon thangwi tongo. Surrender rwui bo party o habwi tongo Tipra Mothani borok rok, a phan bai borok tabuk twrwk twrwk khe uansukha je obono phunukmung ma phunukmung, obono uansukmung phunugo je chini powerful wngkha, powerful wngkha chwng Tipra Motha sara bo chwng chugo. Amo hai khe tabuk bwskango bo AP election tongwi tongo, o jaga bo to kisa misa politics. Abo to borok to chesta choli tongo already to, national to nugwi tong le, Tripura bo oboni hawa noi bo oboni rwkha ta chwng borok sara no chwng tongo khomota, omo hai khe bwskang. Sir, nwngthani paithak question thanglaisinai jora jehetu onek nanglaikha. Je Takarjala ni party mung chopro laimani, TSP je kak laimani, Tipra Motha bai BJP ni halok tamo signal phunuk o jaga na BJP rok, general mane tabuk rok ADC, Tipra Motha no karwi to borok age field khaimaya wng tongmani, tabuk twlwk twlwk aro je VC election bo bwskang upcoming o phaina nai tongo, obono target khai to chopro laikha na BJP rok Tipra Motha no totally ignore khai rikha, tamo uansuk. Ang thasingbo sakha, Delhi khe dusti, Tripura khe kusti, BJP bai Tipra Mothani. Nwng kwrwi khnakha, i by election ni swkang BJP Tipra Mothano attack khaio, Tipra Motha BJP no attack khaio. Kok thaisa, kok sisai samare khnakha. Chwng nukha, lai thangjak by election Donpur Boxanagar election o. Joto Donpur ni ani khajani Tiprasa rok, Tipra Motha khlai tongnai rok, phaidi chwng jotono thansa khe samung tangnai. Chini Tiprasa rok komor naikha. Phaidi jotono BJP o thansa khe vote rwdi, vote rwi kwplai khaidi. Modi ji se chwngno rwnai. Maharaja bo uram uram no haste hakotorni Amit Shah bai malai tongo. Norok khe tamni oro kubun party no vote rwdi hinwi prochar khlai. Tongle video content. Hwnkhe aboni bagwi borokni silent vote wngkha, borokni vote bwswk phaikha, saboni borok bwswk vote klaikha, abo to picture clear. Lai thangjago Tipra Mothani voter bwswk tong Donpuro ba Boxonogoro. Tabuk bwswk opposition thangkha, bwswk bo norok vote phaikha. Picture clear. Tabuk naidi, a calculation no Tipra Mothani voter rok sabono vote rwkha, borok se mankha. Hwnkhe tabuk borok jotono se national party, ano khe regional party. Bo jaga thangwi sogwi kha, abo ta borokni calculation tongo le. Clear nukjakha. Picture clear. Tabuk Tipra Mothani komjor sijakha. Borokni calculation o, ani calculation ni kintu BJP rok calculation khaikha Tipra Motha borok komjor tongo. Database. Database. A komjor no istemal khai borokni kaisa juice phaikha. Ei je tabuk tei waisa by election tei duita seat barikha, age khe kintu khub danger zone o tongmani. Kwlaitwi thangtwi, kwlaitwi thangtwi tongo. BJP ni danger zone o tongmani government. Tabuk tei duita phaikha. Kaisa green signal o phaikha. Kaisa strongly wngkha. Ar Tipra Mothani phasingo bo ang clear sana muchungo. Chini borokni bisingo emon character hamya hapkha ta politics o. Bulai, toklai, walai, nok soklai, bike soklai o. A character bai kunu politics o, kunu society o develop wngya. Bektigoto phano wngya hai se. Kintu je borok, je political party emotional bai politics thwng tongnai rok, aborok jora kwbang romwi lasting khai manya. Aboni bagwi tabuk je choprok laimani nukha bwle video rok. Ahobon khaikha tamo BJP ni Jonojati Morcha ni state president montri borok nang Bikash Debbarma. Walai bulai toklai bai chwng kunu develop wngya, chwng santi tongna nangnai. Last o koktwma thumnai rok bai swngjakha, abo hai patimung tamni bagwi wngkha, borokni phaisingo tamo action hasnai, boto srai srai sakha, kebono phano phiyokya, khoroksa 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 khai. Yes, yes. Borokni bagwi government ja ja nangmani facility, ja ja nangmani borokni action hai. Tamo nai ang sana muchungo, ei je sadharon public borok political party ni bumung bai nok soka, bike swbaikha, swbaijaknai, nono tongmani case rwkhe, nini kheto a je nwng political party je khaimani, a neta rok nwng jephuru kuto hajira rwna thangmani, aphuru nwng boroni rang mannai, aphuru nono sabo chubanai. Aphuru se sikha. Amo hai khe kwbangma chini borok rok politics no kaham khe bujiya ni emotional politics khaimani bagwi kwbangma nok huk kwmakha, nok huk sokjakha, bike kwrwikha, bihik bwsa tam mane kwlwngwi tongo hai se sujak o. Onek jwngjal bai kwthaui tongo. Mane emotional politics khaimani bagwi abo. Nwng soi soi uansugwi politics khe khaikhe nwng khlainai rwngkhe ba khlai tongkhe. Tabuk sir, o jaga question tongo si, develop ni bagwi hwnkhe to national party bai kwrwng khai tongmano. Tabuk Tiprasa ni emotion je nwng emotion samani, obo to separate state, Tiprasa rok ni je justice maya wng tongma rok, ba existence je survival hin je, constitutional ni je solution, obono sanlai tongmani. Hingke oro duita lama hai nukjago. Hingke development hingke to BJP national party bai kwrwngwi phan tam nai tongmano. Hingke khe tabuk Tiprasa ni standpoint si bo jaga tabuk. Standpoint na develop o thanai na Greater Tipraland. Tiprasa ni standpoint kaisa no. Bobo nangkuk nini view o. Tiprasa ni standpoint kaisa no. Greater Tipraland, hai khe ba Tipraland, hai khe ba Tiprasa dopha yoknani muchungo. Standpoint clear. Kintu a jaga tamo khe sogwi manliya. Tai kaisa tongo. Leader rok hinkhe tamo standpoint development thang sogwi. Puila khe tamo? Abono side o tonwi. Puila khe tamo? Puila khe dopha yoknani. Tipraland, hai khe ba Greater Tipraland. Point ekta. Puila bo. Puila. Next step joto miliwi. Next step o borsogwi. Next step jephuru government o thango, aphuru khe development kok sao. Aro pura public bai leader ni difference thangnai se. Ei, abo bagwi a kok sajak thang aro. Pura difference alada thang. Karon example hwnkhe IPFT bai BJP alliance wngkha, IPFT bai jephuru BJP alliance wng government bachakha, public rok jotono chalwi thangkha Tipraland sanai rok. Jodi ba ang kunu party no ang mane chajakya hinwi samani ya, scenario no ang samani se. Chalwi thangkha. Chalwi thangkha. Hwnkhe, sir, tini bagwi aswk nung swng, taisa jora kaham nalai chwng kok salainai, sir no bo hambai. Khapangni tabuk tei bukhuk song, tini kok sukrup chwng omo hai khaino topic twi salaikha, Tipra Motha bo stand o tongnai BJP bai tabuk chopropmani o halokni boyaro, kwbang kukno chwng kok salaikha jora nawi, bwskango haino hai norokni bagwi topic kaham chwng tubui phaiphinai, omo hai kheno loge rwi tongdi jotono no khulumkha.